Prezidente Repúblika José Ramos Horta defende projetu istóriku konstrusaun ró ahi husi Japaun atu transforma ekonomia Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta louva marku istória setór industriál Timor durante serimónia simu traballadór foun timoroan sira ne'ebé tama iha kompañia Tsuneishi Timor Shipbuilding iha Hotel Timor, kuarta ne'e. Importante liu ba Timor mak ne'e, fábrika ne'e, estaleiru ne'e ba oin, kria empregu, empregu ne'ebé senior, osan boot, manán boot, i sira ne'ebé semi-skill, skill. Múltiplu 4000. Ne'e mak importante liu ba ita-nia ekonomia, kriasaun de empregu. La'ós Ministériu Finansas la iha ideia seluk, hatene de'it maka kobra impostu. Maibé oinsá ó bele kobra impostu se ekonomia la la'o? Ne'e duni ita tenke fó insentivu i lalais, book an. Buat barak la'o neineik loos. Ne'e duni ha'u apoia 100% projetu ida-ne'e, tanba di'ak ba futuru ba ida-ne'e. Prezidente Horta husu ba Ministériu Finansas no instituisaun Estadu relevante sira atu implementa lalais insentivu fiskál ba tinan 10 to'o tinan 15, no finaliza infraestrutura apoiu sira ne'ebé krusiál, liuliu projetu enerjia solár laleia nian. Prezidente mós subliña fornese enerjia renovavel ho folin baratu no estabelese polítika ekonómika ne'ebé kompetitiva mak importante tebes atu garante viabilidade komersiál estaleiru nian, no asegura rihun ba rihun empregu ho kualidade aas ba povu timoroan. Emerenciana Pinto, STL News.